Kini Bukit Nyonyong iyo lah rami yo sanak saidonyo tapi ado pulo nan tumbuh sudah itu. Lah banyak pulo orang nan resah di biaknyo yaitu nyo de ulah anak-anak muda kita, anak-anak kemanakan kita nan ba cewek-cewek di Bukit Nyonyong tu. Kalau lagi dalam batas-batas wajar tentu ndak bah pulo dan ndak sana, tapi tampaknya iko lah cukup meresahkan. Ada rekaman videonya dikirimin orang ke Facebook, ada nan berdukung bagai nampak dia awak yo ndak lomak pulo dipandang dan ndak. Aba ka awak le. Ba ka awak le mado ia pun nan tumbuh serupa iko kini sana sedonyo. Dikorehi le ketio banyo. Tentu awak ndak bisa pulo koreh bona dan ndak sana. Sebab anak-anak muda tu mungkin saja bukan dari kampung awak, tapi dari kampung lain atau bisa juga dari tempat nan jauh nan sengaja poi berekreasi ke Bukit Nyonyong. Jadi ndak obeh dia awak orang mahnya do, ndak tentu dia awak mamaknya do, ndak obeh pulo dia awak sia orang gaeknya di rumah godangnya. Abaanya awak kemajai. Kalau menurut ambo nan bisa awak lakukan mungkin indak secara Korea deh yo, tapi mungkin bisa memasang pengumuman di situ, harap tetap menjaga kesopanan atau serupa itulah ya, dipasang pengumuman, kok indak juga diindahkan baru ditegur secara langsung leh, kece kayaknya. Oh dia, oh nak, jangan cendo itu, ndak takah, diingat orang do, ndak patut rasanya do, ndak sesuai pula jo adat serata agama do. Kalian kan ulun muhrim lah nak. Ai nak boleh cando itu doh. Tolong tek ontien. Kok berjalan seorang aja lah. Jangan sampai berdukung-dukung cando itu. Bitunya awak kenyo nomor leh. Kok indak diindahkannya. Pengumuman awak pakuan di Batang Pinus cako Awak pakuan pengumuman di Batang Pinus supaya untuk menjaga kesopanan dan dilarang untuk berbuat asusila. Itu awak pakuan di Batang Pinus di Bukit Nyonyong. Kok dilanggarnya juga itu, baru awak tegur secara langsung leh bagi nalayado di lokasi. Selain itu, kok indak juga mempan itu, awak sadonyo kok poikion kelai abi membawa HP ya kan? Kok nampak cendo itu, iduan HP itu, keluar HP itu dari dalam saku, rekam, aku renahnya. Masuk ke Facebook beko. Kalau lah sampai viral, lagi ditanggung malu. Kini kau hukuman viral jauh lebih ditakuti dari hukuman apapun juga. Itulah kah? Awak sebenarnya kan tak ingin mempermalukan inyo. Sebab kalau lah sampai viral lah sampai masuk ke media sosial tu, indak inyo aja nak kemalu doh. Orang tua malu pulo, nenek mamaknya malu pulo, orang kampung terasa diboriangi. Sadonyo kotahnya. Mudah-mudahan jangan sampai serupa itu anda Tapi kok indak juga nomor dikaton tu kebahal Tentu itulah cara dia awak. Bah nurut sanak sadonyo tu.